Qianartumik seqernup nuineratut. Taama qaamanermik ikiorneqartutut. Guutinga qujanaq juullimi. Annaassisuuleramma. Tarninga nanertungaasoq qerloqiguma. Saffiga kitaanigui sinneqarlanga. Guutinga qujanaq juullimi. Annaassisuuleramma. Timinga ajuuteqartoq anniaruma. Qinnutit atorlugu oqilisarama. Guutinga qujanaq juullimi. Annaassisuuleramma. Nunami asaasama akornannillunga. Pilluarlunga misigisimasarama. Guutinga qujanaq juullimi. Annaassisuuleramma. Qinunikkut ikiorneqartuarama. Aasasannut paavunga apukkumaarama. Guutinga qujanaq juullimi. Annaassisuuleramma. Decembarip qaammataani ilaqutariittut ataatsimoorluarfiunerpaasartut ilagaat. Angerlarsimaffippassuarni piareersaataasartut sapaassuit aallartinnissaannut amerlanerpaat qilanaaruteqarsimapput. Meeraanermi qilanaarnartuuvoq ullorissap ikitseqqaarnissaq. Atagu ulloriaq ikeriartigu. Suliassaarfik Timi Tarnilu illoqarfimmiunut piumasunut tamanut qiortaatitsillunilu kaangeraliortitsivoq. Makkulumi qiortagassat kaangeraliassallu qinigataaginnagassat. Qasigiannguani nuussimasoq atorfeqalerneq pissutigalugu Arnarulunnguaq Qujaukitsoq meeraalluni Qaanaami juullisiortarneq pillugu ima oqaluttuarpoq. Juullimi puiunaat, uanga nammineq Qaanaarmiuugama. Tassa meeraaninni juulleriartornera tassa nuannarinerpaajunikuuara. Qanoq taartuaannartuugami Qaanaami qaamaneqassanani juulleriartornera. Taava naneruutit igalaamiittullu ullorissat orpiillu ikiteraangata tassa juulli aajunaarannguaq misigisinnaasarlugu qilanaarnartorujummik. Taavalu aamma puiunaannerpaarpaarpaajuvoq uanni Pituffimminngaanniit Qaanaamut Amerikkarmiut poortukkanik meeqqanut pajuttaramik. Taava ataatsikkorsuaq tamaavitta meerarpassuulluta katersortarfiliaasarnikuuvugut. Taava tassani orpiliariarluta Amerikkarmiut juulimaannertaa takkuttarpoq. Taava poortukkanik tuniorartarpaatigut. Assorujussuaq nuannerluni taava puugiaanitsinni naak uanga kissaateqqissaara pisarnikuullugu naak nuannersumik assut. Kommunalbestyrelsimi ilaasortaq Kristian Jeremiassen qinikkat sinnerlugit ima oqalugiuteqarpoq. Asasakka nunaqqatikka ukioq kingumut naaqqilerpoq. Ukioq 2020 inuunitsinni oqaluttualiatut ippoq. Iliuuserineqartut qaangiutereerput, pisut pereerput, ajunngitsunik suliaqarsimavugut, aamma kukkusaqartarsimavugut. Ukioq 2020-mi unammillernartut naapissimavugut, sapinnginnatsigit aamma qaangersimavagut. Naak ilai artornarsinnaagaluartut. Ulluinnarni eqqarsaatigineq ajorparput inuttut qanoq nukittutiginerput. Imaaleqqajaasarattami sanngiiffigut kisiisa ujartulersarlugit uffa inuttut nukittugaarluta. Kommuni Qeqertalik kommunalbestyrelsia sinnerlugu qamannga qamanngavik innuttaasut tamaasa suleqataasimasut tamakkerlugit qutsaviginiarpakka. Asasakka Qasigiannguani innuttaasut. Nalunngilara aamma qularinngilara illoqarfipput pillugu tamatta immikkut misigissuseqartugut. Illoqarfitsinnut misigissutsigut allaat ima annertutigipput oqaatigisinnaallugu illoqarfitsinni asasatsinni saarnussalluta naggatissaalu tikillugu sulissalluta. Kommunalbestyrelsimi ilaasortat isumaqarput innuttaasunit suleqatiserinnissisimanerput iluatsissimasoq aamma annikitsualutsigut iluatsissimanngitsoq. Taamaattorli suleqatigiinneq innuttaasut politikerillu akornanni naniartuaarsimavarput. Kommuni Qeqertalik kommunalbestyrelsia isumaqarpoq peqatigiiffiit suliniartarneri illoqarfitsinnut pingaaruteqartuusut. Peqatigiiffiit suliniutaat assigiinngitsutigut sunniuteqartarput timersornikkut pinaveersaartitsinikkut allatigullu. Ukioq manna ukiunut siuliinut sanilliullugu ukioq allaaneroqaaq. Nunarsuarmi nualluussuaq coronavirusi aamma kommunerput sunnersimavaa. Timersornikkut aningaasaliissutigut taamaalillugit tamakkerlugit atorsinnaasimanngilagut unammersuarnerit ingerlanneqarsimanngimmata. Kiserliorneq misigissusaavoq tamatta misigisinnaasarput. Kiserliorneq qaangerneqartarpoq peqatigiiffiit aamma innuttaasut naapinnerisigut peqatigiiffiillu suliniuteqarluarnerat illoqarfitsinnut aamma sunniuteqarsimavoq. Tassungali killiinnassanngilagut peqatigiiffeqarnikkut suli nukittorsaaqqissuugut qamuuna tarnikkut aamma timikkut nukittornissarput kissaatigigatsigu. Peqatigiiffiit suliniutaat tassaannaanngillat timersornermut sammisut, sorpassuarnut sammisinnaammat peqatigiiffilerineq. Kommune Qeqertalik kommunalbestyrelsia sinnerlugu uummammik pisumik qutsavigimassi peqatigiiffinnik ingerlataqartusi. Taamaalillusi arlaannarsiluunniit minnerunngilaq aamma annerunngilaq. Illoqarfitsinnummi isumaqangaartumik piumassusersi aallaavigalugu suliniuteqarassi. Puiunngilakka ilaquttaminnik maqaasisaqarlutik nalaataqartut. Ilaqarpugut toqukkut qimagussimasunik maqaasisaqartunik aamma ilaqarpugut ilinniartariaqarnertik, nuussimanertik, aalisarnertik allatulluunniit pissuteqartumik illoqarfitsinniinngitsunik. Neriuppunga ulluni oqimaatsorsiorfissinni qaangiilluarumaartusi nalaatasilu nukittorsaatitut tigujumaarisi. Kommunalbestyrelsi sinnerlugu qutsavigiumavassi namminersortut aamma pisortat suliffeqarfiutaanni sulisut. Illoqarfitsinni suleqataanersi isumaqaqaaq. Namminersortut aamma pisortat suliffeqarfiutai illoqarfitsinnut Qasigiannguanut sunniuteqarneri aallaavigalugit aamma akileraarutitigut isertitagut isertarsimapput. Naak ilaatigut ilungersunartunik naapitsisinnaasaraluartusi illoqarfitsinni nammaqataanersi kommunalbestyrelsi sinnerlugu qujavunera apuukkusuppara. Ukioq 2021 iserfiginialerparput naluarput sumik nassataqarumaarnersoq. Periarfissarpassuit utaqqiinnarput, periarfissanik ujarlernitsinni matut tamaasa ammatittarniartigit periarfissanillu tamanik ujarlerluta. Aporfeqarutta qanoq qaangerniarlugu ujarlertariaqarpugut, taamaalluta angusagut annertunerusut angusinnaaqqullugit. Ukiumi nutaami annertunerusumik annikinnerusumilluunniit pilersaaruteqarpugut. Atagu nukigut ataatsimoortillugit illoqarfitsinnut suliniuteqarniarta immikkoortitaarata. Pissutsit taamaattussaannartut isiginagit atagu allanngortitsigit suleqatigiilluta. Kommunalbestyrelsi sinnerlugu tamassi juullimi ukiortaassamilu pilluaritsi. Ukiumullu nutaamut iserluarisi qanortoq ukiumi nutaami iluanaarnartumik aqqusaagaqarisi. Qujanaq. Najukkami ataatsimiititaliap siulittaasua Kaapa Geisler ima oqalugiaateqarpoq. Maannakkut najukkami ataatsimiititaliaq sinnerlugu Qeqertalik Kommune Qasigiannguit ukiup matuma naalernerani qinnuigineqarnera naapertorlugu paasissutissiilaassuunga. Ukiut pingasunngulersut matuma siorna najukkami ataatsimiititaliaq qinikkanik inuttassarsiuunneqarmat tallimaalluta nalunaarsimavugut. Taamaalillutalu qinersinertaqanngitsumik inuttaliunneqarsimalluta. Tamatumalu kingorna ilagut marluk peqquteqarlutik tunuarnikuupput. Maannakkullu ilaasortat pingasuinnanngornikuulluta. Najukkami ataatsimiititaliami innuttaasuniit peqatigiiffinniillu susassaqartuniillu siunnersuutit aammalumi minnerunngitsumik ataatsimiititaliamiit siunnersuuteqarsimanerput, suliniuteqarsimanerput eqqaassagaanni imatut naalisarlugu pingaarnersiorlugit eqqaatsiarsinnaavakka. Tapersiilluta annikitsutigut aningaasaliissutigut eqqaassanngikkaanni Kulunnguaq Løbimi innuttaasunik ataatsimoortitsilluni aaqqissuussisarnera annertungaatsiartumik pingaaruteqarmat aningaasatigut tapersersorsimavarput. Pissutigalugu innuttaasunik timersornikkut peqqissutsikkullu ataatsimoortitsisarnera pillugu minnerunngitsumillu Qasigiannguit illoqarfinnguarput avammut nittarsaalluartarmagu. Aammalu Qasigiannguani arsaattarfittaarput aserfallattaaliniarlugu arsaattarfiup ungaluugassaanik siunnersuuteqarnera aallaavigalugu qinnussimallutigu massakkullu sulisussarsiuussisoqarpoq. Taamatullu qaqqarsuarmut qummukarnermi allunaasarsuarmik atuartagassamik pilersitsisoqarnissaa saanut aningaasaliinissaq siunikuuarput massakkumut suliarinnittussarsiuunneqartumik. Aammalu illoqarfinnguatta Joorlikkunni qaammarissaarnissaa anguniarlugu siornali siunnersuuteqartoqarneratut naafferartumik akissaqarsuserput naapertorlugu qinullattaarpugut massakkullu illoqarfinnguatsinni nuannaarutaaqisunik. Taamatut najukkami ataatsimiititaliaq sinnerlugu paasissutissiilaarpunga. Neriullugu najukkami ataatsimiititaliami suliniuteqarsimanerput innuttaasuniit tigulluarneqarumaartoq. Aammalu ukioq nutaami aallartittussami tassalu 2021-mi kommunimut qinersinissaq iluatsillugu najukkami ataatsimiititaliami nutaamik inuttalisoqartussaavoq mannalu pisoq iluatsillugu innuttaasut kajumissaarumavakka najukkami ataatsimiititaliamut qinigassanngortissinnaanissartik eqqarsaatigilereeqqullugu. Naggataagut Qasigiannguani nunaqqatigut tamannguisa Joorlimi tipaatsunnartumik ukiumullu nutaamut iserluarnissaanik qamannga pisumik nuannersumik tamanik kissaappakka. Qujanarlu taamatut paasissutissiilaarnissannut periarfissinneqarninnut. Qujanarlu. Aalassarippallaarunnaarput sulili timersornissamut piumassuseqarluarlutik. Nuannaarsaqatigiinneq qiimaneq ilungersualaartarnerlu utoqqaat timersoqatigiiffianni pequgikkunni timersortarnerini nalinginnaasuuvoq. Atagu timersortut tussiarnerinik tusarnaajutaa takusaqarfigilaariartigit. Decembarip qaammat tassaavoq ilaqutariit kammalaatigillu imminnut qaninnerulernerannik misiginartartoq. Ilaqutariit Ilannguaq Mathiassen Arnaataalu Karla Lange marlunnik meeraqarput. Qiortaraatiginissamut kammalaatertik Lena Rafaelsen ernerilu aggerput. Qiortaanerat Ilannguamut nalorsarfiugaluartoq taamaakkaluartoq naammassisaqarluarpoq. Ilannguaq meeraagallarnermini juulleriartorneranut qilanaartarsimasoq ima oqaluttuarpoq. Meerarlunga juulimut upperisorujuuakka assoorujuuakka. Decembarip aallaqqaataaniilli juulimut aalersi ilineqartarami. Taava mamukujunnguit pinngussalli imaqartarami. Ullaat tamaasa takusarlugu imaqartoq. Juulimaaqarpoq ilumoortumik tassa. Naalassimagaanni annertunerusarluni. Nuannertuaannarami december. Ilaqutariinnut ataatsimoorluni. Nuannertuaannartoq. Karla Lange Ilimanami peroriartornermini juullimut silatangiaasarsimasoq alutornartumik oqaluttuarpoq. Meeraagallaratta Ilimanami silatangiaasarnikuuvugut meeraqatikkalu. Eqqaamanerpaasarpakka silatangiaareersimagaangatta puussiami nassataagut tunissutisiaasunnguit qanoq pinnattaagut silatangiaanitsinni. Ingasappoq utoqqarnut isersimatilluta immaqa timiusiat kalaallit kaangiit taakku. Taamanikkut nuannernerpaasarpoq. Taama immaqa inuusuttuaranngulernerma nalaani anaanakkukka ataatakkut silatangiaasaleraangata ilaasaleqqaarnera puinaannerpaasarpoq. Juullimi pilluaritsi. Ajoqi organist, erinarsoqatigiinni aqutsisoq Ole Madsen, Qasigiannguani sunngiffimminnilu ulapaartuartuuvoq. Meeraagallarnerminni taamani pissutsit aallaavigalugit juulleriartortarnera, silatagiaasarneq tunissutissarnerlu massakkumut allaanerulluniartumik nalaataqarsimavoq. Taamanimi tunissutissarsiarineqartartut atisaanerusimapput, aammalu silatagiaanermi massakkornit allaanerugaanngikkaluartunik mikinerusunilli tunissutissarsimalluni oqaluttuarpoq. Uagut silattulernitta nalaani taamaattoqarami. Qanoq juulli ilaqutariittut ornittarpisi juullimi, juulleriartortarpisi? Meeraanerput eqqarsaatigalugu. Aap. Taamanikkut. Uagut oqaatulernitta nalaani juulli ornikkaangatsigu. Tassa pissanganarlunilu, nuannerlunilu, suna tamarmi alutornartuusarpoq. Juullimut piareersarneqartarpugut angajoqqaatsinnik. Soorlu atuartuusimanngikkutta tussiup tiversinnguaa ataaseq. Juullimi alanngaangassatut ilagiit tusaatillugit uatsinnut tunniunneqartarpoq. Taava atuartuunngikkaluarluta ilinniartinneqartarpugut, taava taanna ilinniutigaarput. Taava atuartunngoratta pisassinneqartarpugut taanna nammineerluta ilinniagassarigatsigu, soorunalimi angajoqqaatsinni ikiortariaqaraangatta ikiorneqarluta. Meeraalluni taamanikkut juullimut pissanganeq aallartilluartarpoq, tassa atuarfimmi ilanngullugu aamma juullimut tussiutinik assigiinngitsunik ilinniartinneqalertaratta. Angajoqqaat ajoqittalu kissaatigisaramikku ajornanngippat silatagiassasugut tussiutinik kukkunata alanngaarsinnaalerlugit ilikkarlugit. Taamaattumik taakkua ilinniartarneri meeraanitsinni puigunaaqqaat aamma taakkuusimagunarput ilanngullutik nipilersornermut inuuninni nuannarisaqarnermut ikkussisuusimasut. Nuannertaqaaq, pissanganartaqaaq. Aamma ilanngullugu allattarfissuarmi orpilialiortarpoq, titartarlugu 24-nik naneruusarlugu. Taava ikitsisoqartarami atuarfimmut isertussiulleq ikitsisarami taavalu atini allallugu ikitami nalaatigut. Ilaanni tassa arfaninngoriartuinnartut atuariartortarpugut peqquneqarlutalu atuarfimmut ikitsiartorluta iserutta aneqqissanngitsugut tassa atuariartoratta. Ilaanni qiianaaluttorsuaq kissalernissaa utaqqilertarparput. Ikitserusunnermut aterput allakkusunnermut. Tassa tamakkuupput juullit orninnerani pissanganartartut taamanikkut meeraalluni. Ilanngullugu aamma pissanganaqutigisarpaa juullimi pinnersaatit saniatigut qaatulernitta nalaani aviisinik Danmarkiminngaanneersunik pissarsisarsimapput qalipaatilinnut. Taavalu juullilernerani juullimut pikititsigaangamik sinilereertugut ilanngullugit iikkamut ikkussorneqartarsimallutik. Juullimi ullaakkut iterluni aamma alutornaqutaalluinnartarami soorlu illu allanngorsimasoq. Juullimut piareersarneq eqqarsaatigalugu juulli qanillilluinnarnerani massakkutut piareersaaterpassuit pinngikkaluarlugit kisianni malunnartaqaaq tupinnarlunilu juullisunni naamalerlugu juullimut erininartassusia meeraalluni. Taamanikkummi juullimi sunik tunissutissarpisi? Tunissutisiassat annertuut eqqarsaatigineqarneq ajorput. Annikitsunnguamik tunissutissarpugut atisaanerusunit, atisassaanerusunit. Taakkua mersugaasarput. Takuneq ajorpagut sunaaffa juulli orninnerani mersorneqartarsimasut atisassagut. Taava tassa taakkua annertunerusumik tunissutigisarpugut. Nuannertaqaaq, pissanganartaqaarlu juullimut atisartaarnissaq. Juullimut qilanaarluta, ingerlalluta qilanaalertarpugut atisartaassagut eqqarsaatigalugu. Taamanikkummi nerisat suut nerineqartarpat? Nerisagut ulluinnarsiutit allanngulaartarput, taama oqartariaqarpunga. Juullimut nerisassanik mamarnerusunik toqqortaqartarput angajoqqaagut. Aasaama pilianngikkaangamik Katersanik nunatta tunniussinnaasaa taamanikkut eqqarsaatigineqarnerusarput. Aatsaat angisuunngulereertunga soorlu assersuutigalugu savakkut assigisaalu aatsaat takkuttalerput. Uagut qaatuuttatsinni allaanerulerluni juulli. Soorlu assersuutigalugu 1956-imi nunaqqatitsinni napparsimasoqarami. Taava pinngitsoorani nakorsiarneqassasoq Aasiannut Juumuup aalajangeriarmagu pujortuleeraq Aasialiassisoq ingerlaarnialermat nunaqqatitingerpassuagut ilaarrakkamik Aasiannut sunaaffa pisiniartut. Taamanikkut puigorneq ajorpara juullisioratta silatangialluta. Iippilip affaata affaa illumik pissarsiarisaratsigu. Taanna nuannaarnartua soorunalimi eqqaaneqarsinnaavoq. Kisianni uannut eqqaamasat pingaarnersaraat. Illu suli ungasillugu tassa iippilisoornersuarmut pulaartaratta tipigersuat suna taama annertutigisarnerpoq. Massakkullu iippilik kunioraluarani ataatsimilluunniit tipaarunnikuullutik. Tassa tamakkuupput allannguutit taamanikkut annikikkaluartut nuannersumik eqqaamasassat. Johanna Mathiassen, erinarsoqattaartartut juullikkut qanoq piareersartarpisi? Erinarsoqattaartartut juullikkunni piareersartarpugut. Aqaguani piareersareerluta ullaakkut ingerlanissarput pillugu nuannersumik piareersaqatigiilluta. Qanoq siulitsigisumik juullimut erinarsoqattaarnissamut piareersartarpisi? Aallartittarpugut siusinnerusukkut, aatsaat misiliivugut kingusinaalaarluta. Kisianni malugivara nuannersorujummik tamatta tiguunngippoq qamuuna ilungersuutigilaarlugu erinarsornissarput. Juullikkunnimi taavami ilaqutariittut inuunissinnut erinarsoqattaartarnissaq qanoq sunniuteqartarpa? Juullikkunni ilaqutariissutikkut erinarsoqattaartarnerput nuannersorujussuusarpoq. Juullerpalaarluni nuannersumik atuilluni qamuuna ilukkut nuannaarnermut tunineqarluni nuannersorujussuusarpoq. Erinarsoqatigiit ullaaralaakkut aamma arfineq-paasinut erinarsoqattaarsinnaasarput. Tamakkua ullaaralaakkut piareersartarnissaq qanoq ullaakkut ittarpa? Ullaaralaakkut piareersartarnerput nuannersorujussuusarpoq. Iteraanni ulloq nutaaq iserfigalugu ullormut nutaamut, ulloq ataatsimi nutaamut iserfigalugu nuannertorujuuvoq ullaakkut piareersartarneq. Juullimi pilluaritsi. Juulliaqqami pivorlissapput isikkanernik første klassiniit fjerde klassinut, taava femte klassiniit ottende klassinut ataatsiniit. Taava naalagiarnerit pingasuniit tallimaniillu maani ingerlanneqassapput. Juullerujummimi ullaakkut naalagiarnissat? Arfineq-pingasuniit quliniit, utoqqaat illuanilu, aap. Utoqqaat illuanni naalagiareerpata ulloqeqqata eqqaani iivangkiiliu atuarneqassooq erinarsoqatigiillu peqataallutik. Taavami juullip naggataani? Nerlivilassuugut qulinut taamaallaat. Taava utoqqaat illuanni marlunni. Ualikkusoqassanngilaq, aap. Ukiutoqqami marloriassuugut pingasuniit tallimanillu. Taava ukiortaami ullaakkut qulinut taanna allanngussanngilaq. Tamassi sapaassuarsiorluarnissassinnik kissaappatsigit juullisiorluassamaarisilu. Atagu orpiup ikinnera takoriartigu. Inoqanngilaq nipaaqaaq. Sukkut tamaana biilit sarsuttarput. Siornatigumut naleqqiullugu orpiup ikinneqarnera allaanerulluinnarpoq. Siornatigut Qasigiarmiut nalunaaqutaq pingasunut orpiup ikinnissaanut qilanaaruteqartarsimasut pisortat ataatsimoortitsinissamut killiliussaqarnerat pissutaalluni ullaakkut arfineq-pingasup qaangilaarnerani najuuttoqarani ikinneqarpoq. Nuannanneq, tussiarneq, juulimaap tikiunnera, orpiliaqatiginera, meeqqanillu alutorineqarluartarnera. Meeqqat puussiaarinnattarnerat nalinginnaasuupput. Tamakkuali ukioq manna takusaqarfigissanngikkallarpagut. Orpiliaarnerullu kingorna sapaassuit aallarnerlugit nereqatigiittarnerit allanngunngillat. Ukioq manna orpiup ikinnera atagu takusaqarfigilaariartigu. Evangeliu illernartoq evangelistip Lukasip allagaa imaappoq Naalakkatta Jiisup Kristusiaqqani. Ulluni taakkunani Kaisari Augustusip peqqusiui silarsuarmi tamarmik inuit kisinneqassasut. Tamanna inunnik kisitsinerit siullersaaraat Kvinerius Syriami naalagaasitaatillugu. Tamarmillu immikkut illoqarfimminnut allatsikkiartorput. Aamma Joosefip majuarpoq illoqarfimmit Nasaretimiit Galileamiittumit Judiamut Davidip illoqarfianut Betlehemimik atilimmut. Davidip inoqutai eqqarlerissortaalu nagguigamigit tassani allatsissalluni nuliassani Maria naartusoq ilagalugu. Tassaniitillugit Maria ernigissaa nalliuppoq. Pernaamilillu ernertaarpoq. Immullugu inersutaatit nerisarfianni ilivaat akunnittarfimmi inissaqannginnamik. Tamatuma eqqaaniipput savani paarsisut Narsamiillutik unnuami pingaartut savaatitik paaralugu. Taava Naalakkap ingiliata saqqummerfigai, Naalakkallu naalannassusiata qaammarfigai, ersigaalerpullu, inngililli oqarfigai: Erseqinasi. Takuat tipaatsunnartumik tusarlissavasi tipaatsugarutissassinnik inuit tamarmik pissaannik. Ullumi ilissinnut erniugut annaassisoq, taava illoqarfiani, taanna Kristusiuvoq Naalagaq. Mannalu nalunaaqutigissavarsi, naniumaarparsi naalungiaq immusimalluni nersutaatit nerisarfianni innangasoq. Tassanngaannarlu inngilimut ilaliupput qilammiorpassuit, Guutimik unnersiutiginnittut tussiarlutik, naalaannarsili Guutip qutsinnermi nunarsuarmilu. Eqqissineq pili inunnut Guutip nuannarisaanut. Amen. Utoqqaat illuanni qeersaanni najugaqartut Qasigiannguani Utoqqaat Peqatigiiffiat Amaat suleqatigiillutik ukioq manna juullerpalaaqatigiipput. Illarpalaaq tussiarpalaaq aliikkusersueqatigiinnerillu sammineqarlutik. Atagu tussiami atuisut juullerpalaartitsinerannik susoqarnersoq takusaqarfigilaariartigit. Sillimaniarneq pingaaruteqarluinnarpoq. Neriuutiginarporlu nalliuttorsuit ajutoorfiunngitsumik naaneqarumaartut. Qatserisartoqarfimmiit pingaaruteqartunik saqqummiussaqarnerat tamatsinnut pingaaruteqarluinnarpoq. Sapaassuit atuutileruttornerani naneruutinik atuinerulernerput atuinerput annertussisarpoq. Tamatumunngalu ilaavoq ikuallattoornissamut aarlerinassuseq annertuninngortarpoq. Tassunga atatillugu naneruutit innermik ikumasullit nakkutigineqartuaannassapput, qimanneqassanngillat. Naneruutinik ikumatitsissagaanni imermik, imerfimmut, spandimut imaluunniit imermik pujoralaasanngortitsisartumut uninngasuuteqassuugut. Imermik tassani siaruattaaliinissaq taavalu ikuallattumik qamitsisinnaanissaq piniarlugu. Ikuallattuulerneq piffissaagallartillugu paasissagutsigu rød alarmimik angerlarsimaffimmi ikkussimasoqartariaqarpoq. Taannalu rød alarmi ajunnginnersoq misilitassaavoq. Misilinnissaanut rød alarmi qaavani toortagannguaqarpoq. Taanna toorlugu ajunnginnersoq misilinneqartarpoq. Tuutsiarnerani appippat ajunngilaq. Battereerutileraangamik nipiliulaalertarput, taava tassani batteria taarsigassanngorsimasarpoq. Ikuallattoqalissappallu sianerfissaq 113 eqqaamaqquneqarpoq, tassani paasissutissiissutigineqassooq sumiinnerluni, suna adresse, qassiunerlunilu. Angerlarsimaffiuppat, suliffeqarfiuppat ikuallattuulernissamut qanoq iliusissamik pilersaarusioritsi. Nunaqqateqarpugut kisianni Qasigiannguit qimallugit nuunnikut. Tamakkua ilagaat Judith Jørgensen. Maanna Qallunaat Nunaanni najugaqartoq juulli pillugu ima oqaluttuarpoq. Nalunnguit, naatsunnguamik uanga oqaluttuaralaassavara. Qasigiannguani 1980-imi inunngorpunga. Taava meeraagama sanilitgut assut meerartaqarput, taamanikkut meerarpassuulluta pinnguartarpugut. Ullaaralaaq iterluni juulliaqqami kaffisunni aanaga kaffiliorsimasoq, naneruutit ikumasut, ini pisatsersoqqasoq, unnuaq masilinninni pisatsersorsimasut, taanna nalusarlugu ini qanoq isikkoqartoq anillakkaangama nuannertartoq assut, ini assut pisutalik. Kusanartorpassuit qillertut, aalasut, ikittaartut, meeraalluni tupinnaqaat, nuanneqaat. Taava naalagiariarluta ualikkut juulliaqqami. Naalagiartoqareeraangat silatangiaalluta. Illunnut iseraangatta, silataanut tussiariarluta illunnut iseraangatta pilluaqqullugit juullimi. Taava tunisittarpugut soorlu mamakujuit, drink, milluartakkat, milukaat, sukkuaqqat, mandarinat, iipilit. Taava inersimasunngorluni allaavoq aamma allaaqaaq Danmarkimi juullisiorneq. Nalinginnaasuuallaanngilaq soorlu aningaanni naapitat juullimi pilluaqqullugit. Kisianni kalaalliuagut pissuserput maani aamma atuinnartarput naapitagut juullimi pilluaqqusarpagut ingasimik utoqqaat. Nuannarisaqaat nalugaluarluta kikkuusugut. Danmarkimi juulli aputeqanngilaq. Allaanerussutaat annerpaa. Qallunaat meeqqatiginikuuagut, juullisioqqatiginikuuagut, oqaannaraanni juullisiortarnerput assigiinngissuteqarpallaanngilaq. Tassa pilluarneq, qanilaarneq, asanninneq, kialaarneq, tikilluaqqusineq, pilluaqqusineq. Maani aamma isigisussaasarpoq. Allaanerussutaat annerpaartaa tassa aputeqannginnami. Kalaallit Nunaanni meeqqat sisorarluakuttoortarniaritsi sissuerlusi. Ilissilu inersimasut utoqqaat aammalu meerannguit juullimi tamaavisa pilluaritsi, qanortorlu juullip tipaatsunnartua taava najorilisi. Qasigiannguit aasiit eqqaamaqaarput. Bye. Naalattuaannarpisi? Naalattuaannarpisi? Nalunaarutissamik juullerpaluttumik nalunaarfigaluta pimmattarnartumik ullorissap qamasuut aqqutaartorsugut Santa Lucia, Santa Lucia. Lucia iluartoq pillugu oqaluttuaq. Ukioq 300 missaani niviarsiaqarsimavoq pinnerluinnartumik Luciamik atilimmik Siciliami Italiamiittumi najugaqartuusumik. Ullut ilaanni Luciap anaanaa napparsimalersimavoq. Luciap anaanani asalluinnarpaa nappaallu ulorianartummat katsorsarneqarsinnaannginnera nikallungassutigeqalugu. Ullut ilaanni illoqarfimmi pisiniartilluni inuit tupinnartorsuarmik Agatep iluartup ilisimaffiani pisoqartarsimasoq oqaluppaluttut tusaavai. Lucia tuaviinnaq anaanaminut angerlamut arpassimavoq iliveqarfimmullu ilagalugu. Apuukkamik Agatep iluartup ilerrani seeqqumiarlutik qinulersimapput. Luciap anaanaa katsorsaqqulluni. Qinutilluni Lucia neriorsuuteqarpoq anaanani aaqqissappat mattuttunngussalluni. Illoqarfimmilu piitsunut pigisani tamarluinnaasa tunniutissallugit. Tassalumi Luciap anaanaa tupinnaannartumik iluarsivoq. Luciallu aningaasat katinnissaminut pisassaagaluani tigorusussimavai. Neriorsuutinilu eqquutsinniarlugit aningaasaatini illoqarfimmi piitsunut tamanut agguaassimallugit. Lucia angummut inuusuttumut katittussanngorsimagaluarpoq kisiannili neriorsuutini eqquutsikkumallugit katinniarunnaarsimavaa. Angutit inuusuttup qimatsinnini assorujussuaq paasiuminaatsissimagamiuk kamalersimavoq. Kaiserillu sakkutuuanut oqariartorsimalluni Lucia kristumiuunerarlugu Guutimut Jiisusimullu uppertuunerarlugu. Taamanikkut inerteqqutaalluinnarpoq kaiseriunngitsumik allamik upperisaqarnissaq. Lucia eqqartuussiviliaanneqarsimavoq sakkortunerpaamillu pineqaatissinneqarluni ikummatitsivimmi ikuallanneqarneq. Taamaasilluni Lucia ikuallanneqariartorpoq. Ikuallalluarumallugu kinersaammik, harpiksimik, oliemillu taninneqarpoq ikuallaaviliaanneqarlunilu. Inneq ikinneqarmat kukunniarsimagaluarpaan iluaqutaanngitsumilli. Innermik kukuttaraluaramikku ikuallakkusussinnaasimanngilaq. Inuit isumaqarput Luciap Jiisusi upperingaaramiuk ikiortissimassasoq. Kaiserip sakkutuuisa Luciap ikuallagaanissaa qilanaarisimagaluarpaat Lucialu ikuallakkusunngiinnarmat sakkutuut ilaat kamaammersimavoq Lucialu orneriarlugu savimmik kapisimavaa toqullugu. Lucia iluartunngortinneqarpoq upperisani toqussani tikillugu upperiuarsimagamiuk. Taamaasilluni ateqalerpoq Lucia iluartoq. Santa isumaqarpoq iluartoq. Pikkoringaarassi. Naalaqqeqqa. Naggataatigullu erinarsoqatigiit atussavaat aarlorfigissavat.